La expedición perdida de Sir John Franklin. Partió de Inglaterra con 2 barcos y 129 hombres, con la misión de explorar las últimas secciones inexploradas del Paso del Noroeste. Era un sueño de gloria. Una ruta que prometía unir el Atlántico y el Pacífico a través del implacable Ártico canadiense. Pero el gran sueño se desvaneció. El sol brillaba, las velas se hinchaban, y luego un silencio, vasto y abrumador. Hombres hambrientos, arrastrándose por el hielo y barcos atrapados, fueron olvidados en la vasta blancura.